Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 5 mac, 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú Mukor TV ttú ónora ziyántu fari kiccú koumor dordir uore aziya kiccú Rohingya koumore Bormaye zaladde héçe uottú kiccú hotá óibo, baki gotá haliyar ziyán silsila asé, yían mumikká abbaró zaibo, zeddur foijjonto zai fari, koumor faida ar Mogor faida. Aziyar hóboror mazé U Zaw Htway zibar Naingendor thaim Pongkeng Yung ottú hotá hoibar ejazot asé dé zibar zimmadar U Zaw Htway buli hoór. E U Zaw Htway ye dase ek intarviyut mazé hotá yían hoi diyé. Malaysia zadde éçe cótkara 60 zon Bangali buçot gorí zadde éçe, toi kiyá Bormar fisali duniyaye eri noder? Borma hotár mazé ekkán sogobung hoó, mani hotár bosón, piyóra tethi, thethere leké de tuthe hoiyóre lekí de. Wera cui, mani hoó de tuáñguri tuáñguri, goré de baki. Hétalla bóliyóre aññí de asé baki nodi, baikka ham félai di. Bormar sorkare hoó de tuáñguri tuáñguri hotá, cótkara 60 zon Bangali, 40 zon Bormar Musolman en hoódde, Rohingya nohoór, Musolman. Lekin hoitó sádde ki cótkara zodi eto zon óile, toi kiyá Bormar fisali eri noder en hoódde cis yían bicí dhoóñr. Cis yían bicí dhoóñr. Toi kiyá Bormar fisali eri noder? Duniyair háli aijja háilla bútore duniya ola ókkole aró hodún de asé pressure ókkol, human right or zará ham goré, insaniyotor zará ham goré, tará de asé beca beci hotá ókkol taráre pec goijjé. Saf diyé hoó de eriya, tuáñrar dóriya manúic ókkol zargói, decóttu neri zargói, tuáñrar decór manúic duniya agagura ói zargói, éilla éilla hotá ókkol hoiyé de asé aziya háliya dui ek dinor bútore. Toi hotá híinor zoriya ite ki hoiló de intarviyur mazé zaiyóre, hoóde cótkara 60 zon Bangali aijjó foijjonto kiyá 40 zonollá, ítararé nohoór, añáráre kiyólla hoór, tarár gá National Gonotontro Bangladesh, International Bangladesh. Bangladesh cóñço óile ki óibo? Hítarar decór maincóre zikka zaiba zogói, zintú aibá aibá, aiyó goi, pabondi nái. Zodi decóllai honó ekkán nuksan no goró de óile. Kende? Zikka zaiba zogói, zikkáttu aibá aiyó goi. Yó, manúic faní laine ba Malaysia zargói, ocubida nái. Foicá hamaito zadde. Dóra foijjé, ziyól biyór háçiyór, ódode ailé te aiyédde. Éçe honó ekkán ki no foré, decótti ókkole honó ekkán duniyaire afil no de. Étalla ítararé hoibólla honíkiyottí zagaiyó nái. Toi fañs zon óile uddá, lekin Bormar manúic fañs zon gilé uddá duniyailla bor óiye. 100 mazé zodi ekzonó zodi honó mikká sammonot gorí zargói de óile 100 ekzon. Duniyait eéñte asé de híin bor. Héçe zodi cóte ekzonó zodi aiyé, zadde óile híinor uore nuksan asé. Duniya olaye saf gorí dóri raké. Hétolla 40 zon hoódde, cótkara zat hoódde híin beci uzonor hotá. Arekkán cis añárar bútore roiyé, ar Mok koume, Borma koume. Mok koumor afil Borma koumor éçe lagatar táai giyói. Borma koume, Mok koume ziyán hoiyé, eçé Ruáingar zaga nái, Bormaye híyan dóriyoré fura karuwai gorédde e foijjonto. Etodin fán 20-70 bosór diyé dé híyan baade etó duniyaiye sabiyoré uddá. Etó duniyaiye sabedde foijjonto duniyait hodún maincé taráre báte hoóre bon gorédde. Hé zaga yíanot mazé ki hoódde? Ruáinga buli hoi nam nodóredde. báte hoóre duniyaiye laiggé tarár fisé. Tarár boitta tará lagedde eri, añárar dóilla ki laribó né, lagibó né? Añára de faille ehón ziyán gorí fari yían ehón goríyoré ehón loiyum kucíc gorí. Faridde óile. Lekin woktóye sáan noder, añára tíai nofarir, bodhar hóraf óigiyoi, duré aigiyói, asé de ítararé bol diya forer, durótte honó ham gorí nofarir, zará ham goróinna assá, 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 uggúa fera bone. Ene ekka ekka zoimte zoimte fera íba doriya murot fera, eddúr usol keéngorí ó, doriyaiye sibiyoré eddúr usol goré de. Ki goré de? Íbaré doriyaiye sibi fera usol goré de. Meçi yíanoré usol goré de. Guijjattú sibe meçi. Meçir uore meçi zetté engorí bót dibo, mazorgán engorí sibi uor mikká uçí zaibi. Te héngoríyoré íbaré uor mikká tulé de. Doriyaiye bana de. Te halotor uore ehón añára zetté duré aigiyói asé de íbaré assé, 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 assé zomer bec gorá forer. Duniyaiye añáráre nam yían diyoré loidite bicí deri zobana asé. Añára Ruáingga en hoilé Bormá sorkare hoóñtte loizai yíanor honó estecon nái. Ruáingga en hoóir hoóñtte loizai yíanor honó, añára hoói nofarim hoóñtte loiza. Ruáingga en hoóidde tálla. Barbar loizaitó aibó, añára Bangali loizaitó aiccí de, Ruáingga loizaitó aiccí de noó, hotá yían hoóiyoré zaibogói. Héen hoóiyoré aiyé diya. Ar éilla ham yían duniyaittú goráiyo fore. Íte loizaitó aiyér toó. Iín ítar manúic de yían kobuló goijjé. Loizaitó aiyér, lekin te Bangali loizaitó aiyér de yían hotá hóraf de. Ruáingga loizaitó no aiyér. Aññí Ruáingga hoóite aigiyói. Toi Bormáiyo ebaror héttor sébok ar honó bar nófa. Iín bicí dhoóñr óiye dé mamala. Hétolla bóliyoré duniyair mazé diyán tinnán dhoóñr dhoóñr kuth asé, híinot zottót añárár mamala foóñiccói, cóoce eri di nofaré. Honó uggúa fulic fiyadaré zodi tuñí ekkán mouka, honó ekkán faidafontir ham dahái diyó en hoilé, tóile íta hoibó de ki, tui yián keéngorí hoi faros, fusár goré de foóila suror mazé. Tui yián keéngorí tui hoi faros, tui yián hoi faros de, tui ítar age zerá goré. Toi baade hoi faribi de, tui gúraite, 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 gúraite mamala yián fulicor átot zai baade yó ítaré uldha zerá gorí ore gúra. Kiyólla tui yián de asé héngori hoi faijjós. Te yían yó de asé añárár mamala éin loi giyói, ba duniyar kuthé zettót giyói, añárár mamala yián añáráre eri dileyó tar mot, añáráre de asé raileyó tar mot. Raileyó tar mot. Te hétolla bóliyoré añáráttu duní koume ettefak goríyoré guñça dec thíyaiyé añáráre Ruáingga kobul nogorón. Túra túra bútore zodi maincé goillé yó hí media olaye duniyar muúntu nuanón. Toi hé hísabe tará bekkún ek sólluk de hétolla, añára keéngoríyoré ek sólluk íbaré báñgiyoré mumikká zaiyum hoódde cis yián añáráttu, taráttu aró taakot ónor dorhar asé, guñça duniyairé fijótti raká foribó, añáráttu muúnti ham gorí fara foribó. Guñça duniyairé fijóttu rakí, kiyá duniyar sapót de añára faiyá, añárár ziín cóhid ókkolór giya asé, yar age cóhid óilde iínor honó list nái. Ehón ziín cóhid óiye, subhánallah, iínor list asé. Ítarar kúnor bodolat mazé añára boóut kissú mumikká goríbar asé. Añára boóut kissú duniyaittú, duniya olaye añáráre sapót dite dite boóut dhoilla kissú dibou. Lekin añárár woktór entezar óiye de bicí dhoóñr hotá. Ziyót asó, híyan mazé óite fare fua hale aiccó de, burá hale zaiba de. Óite fare fua hale aiccó de, íta ar noódda zaiba. Héndilla wokto aái zaibogói. Sár nái. Sár nái, sár nái. Hár mainte razi nái. Aññí kiyólla hár maniyum, añár hók loi. Misá iyé na hár manibou de. Ze misá te hár manibou de. Hók olaye hár no manibou honódin. Étella añáráttu duniyair muúnti añárálla honíkiya ham nogoríbou, bekkíne goríbou battó battó. Zar decór ham tete gorér, tete goríbollá duniyair mazé bisar buá goráiye diyó, zar decór ham te goríbollá, YC búa goráiye de yó zar decór ham taré zará, tarár dec tará sómolibolla YC búa goráiye de, añárálla no. Tará ziín 57án dec asé, hítaragín hítara sómolibolla. Héinla ICM búa goráiye taragín tará sómolibolla. Añárálla no. Añárar gúa añáráttu búa gorá foribó. Añárar dec sómolito mone hoilé, decót zaito mone hoilé, decór mazé bái berador zindigi goríbolla, bái beradororé dec buli hoiyóre di zaibolla, añáttu khun pasina ek karna cahiye, warna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.